Daluyon. Napalabas, naklaat ni Mateo idinagranada ka ni Andro, ngem si tutured a sinango na tinaud-udi, ket dinamag na noan niya ti masapul da ito'y kenkwana. Saan ang napuutan ni Mateo ti asidag ni Turko itilikodan na, anang palagkenkwana. Apaman ang nakapuot ti baro. Nakarakiren da ito'y iti lugar anang ipananda Andro kenkwana, ken impapaspay ni Andro tinangkabkabil iti baro. Iti sabali abangir, apurido ni Nana Soledad, gapu iti kaawan paylaeng ni Mateo. Itagagayan, denggan nyo tituloy, tinodela tayo anapaulwan. Daluyon! Diyos ko, Rabiin, gam talaga asaan paylaan nasarakan da Manuel ni Mateo. Kasta tinyawag ti anak ko. Ay, anya nga tan tinapasamak ka ni Mateo. Sa dino nga tan tinapnapanan na. Anya man nga tanda ito'y anapasamak dito'y lugar mi aya, Diyos ko. Apay akas to'y manan. Nagasog ni Marcela. Makapuot samot tayo. Mateo, anak ko. Ay, kasano da ito yun? Sapsapulan na ni Mateo. Mateo, anak ko. Marcela Kabsat, mabisin ka kaday. Kaya't mo tayalaan ka itimakan. Ni Mateo, ayan ti anak ko. Nagkuyog da ka ni Manuel. Kas iti sigod, agronrondada. Nene, di ka pa'y bumangon, tama nga numaulaw ka manan. Kamaalak Soledad, di nagpagdanagan. Marcela, mangan ka numabisin ka. Kaya't mo tayalaan ka itimakan. Medyo nabayag mo't ngaminan, ti pan nakapukaw ti pan naturog mo. Soledad, anya nga oras arimor da Mateo kan Manuel. Itayla ang Marcela. Naskan ngamin nga agrundada. Kat kinid daw ni Mateo, akas itinapalpalabas arabi kadwaan ka dito'y balayaw. Anya Mateo. Nabannog ka lang ang nagpanggap amakarukat. Manipod iti nakairakedamsan ka di? Adnya ti masapul mo kanyak. Andro, apay nga aramidem ti kastoy. Kaya't mo maamuan. Sige, ibagakan ka. Gapu tanatangkan ti ulom. Gapu takasulon ka. Gapu tasika ti kadakilan alapad iti panagragsak mi ken ni Vanessa. Arnya. Tay tatiag pa iso. Binalagan kan ngem natangkan ti ulom Mateo. Isu ano anyaman ti mapasamaken ka. Awan sabaling aking basol. No saan asikamot la amis mo. Kapilitan ang nagulbudak anak ko. Taamang ano anya akit iti mapasamak kan kuana. Nanang? Anya ngay, nasarakan nyo ka din ni Mateo. Saan ba'y nanang? Anya, kasano nga rudan, Manuel? Anya ti aramidag. Sapay nagulbudak kun kan ni Marcela. Ikaw gumaan nila tatagsapol, nanang. Parang makita mi lang ni Mateo. Sapay la kuma, tamakita yung agpaisaw. Iti kasta, saan kit di anak karkaro ti mapasamak, anak ko? Nakitak ti lang nga dahi ang Mateo, boss. Nalaos ti pungtot na. Gapo iti inaramid mo kan na. Kurang pa yun dahi, Turko. Kung nagtumot nyo min ka, boss, hindi pa ilahay nga rumbang nga inaramid ta ti kastoy. Turko. Ang mga nusaan ka kumaan na adan iti parikot kini Vanessa. Napanunot ko mat nga rod data. Agam sa nabalin. Tinapatag. Igam ta ita ni Mateo. Kat sigurado amaya dayo ka ni Vanessa.
Sa bagay, gusto ka, boss. Iso na lang. Tasan arumbang amapukaw ta iti imatang dagiti lumugar. Iso asiguraduam ang mapagtal kan tibili na mamangbantay ka ni Mateo ditoy. Jak kayat ang makalibas day chay at tawa. Di ka madanagan, boss. Siya ka mismo timang patay ka dagiti taok. Numaliwayan dakit din timang bantay kini Mateo. Apay manan aya, asaan ka nakaturog, Vanessa? Jak man amo, Loretta. Jak maawatan tiriknak. Ingka gumaakmat. Jak man amo. Apay ang nagtali na edak asiririing. Ni ka di Mateo, ti makagapo? Loretta. Iti kasta a reaksyon mo. Amuklatan. Ni Mateo, ti makagapo. Jak ilibak. Saan anapunas iti panunot ko ni Mateo? Isulatan ti linaon na iti nagpatnag. Vanessa? Jak amo nga talaga nga isulatan ti pampanunutak. Saan arumbang ti kasta? Nakapagsarita kayo matan, saan aya? Loretta. No isulatan ti pampanunutam, sika ti apektado. Amangan na niya ti mapasamak ka. Iso nga ikagumaam apunasan pay lang iti isip mo ni Mateo. Tapno saan asika ti agbanag a nakakaasi. Adda ka ti amuyo iti mapaspasamak, Nana Helen? Ne, awan, balasang ko. Jak masungbatan no anyaman ti mapaspasamak itaken ni Vanessa. Anyan? Narigat at talaga no ni ayat ti masaknan. Saan nga mo no anya ti rombang nga ramidan? Loretta, Kas iti mapaspasamak kita ka ni Vanessa. Saan ta nga mo no anya ti rombang nga ramidan ta, Nana? Tapno matulungan ta kuma. ay, dayta nga rudket. Ngam panagkunak. Kasayaatan, no kanayon akasarsaritam jagayem mo. Di ka agdanag, Nana. Talaga akas ta ti aramidat. Sige, panawan kayo pa'y ha? Mangalak iti kanan na. Tauray ijay siled na laangan amangan. Sige nga road, balasang ko. Ay, pasensyakan, Loretta. Ngam saan arumbang amamuan nyo tinapasamak. Taamangan no nakarkaro ang masakitan ni Vanessa. Nalawagan solidad. Ngam apayad ipay na nag-awid ni Mateo nga anak ko. Marcela, di mo ka di malagip dagiti napasamak. Pakawanan nak, Marcela. Naglibakaken ka. Anya ti kayat mo asawan, solidad. Marcela, aging gaita. Saan pa'y laan nasarakan da Manuel nga anak ko ni Mateo? Anya ti kayat mo asawan, solidad. Saan may nga amo no sa dino ti ayan na? Tamanipod idikalman ako naam, anapan nakitsinda. Saan pa'y laan nagsubsuble nga aging gaita? Dayta ti agpaiso, Marcela. Kapilitan na naglibakak ken ka idirabe. Taam kag nga amang anoan niya ti mapasamak. Nang runa ken, natalimu daw kan, gapo iti nalaos apungtot mo ken ni Andrew. Dayjeng Andro. Amangan no iso ti gapuanan ti kaawan ti anak ko. Anya, Iso laeng ti adadakas apinsar na iti anak ko. Dayjay laeng nga Andro. Boss, sigurado ka kadi iti kaadata nito'y? Katuan motor ko. Apay kaslamatanagan ka iti kaadata dito'y lugar na iti marigrigat, ha? Sana ka mabutang, boss.
Ngam sigurado nga muda itan ti kaawan day di Mateo. Kat sigurado asik katikang runaan ni atapon ta. Agatap daging ga iti kayat da. Apay, adda ka di pamanagnak da? Asyak ti aking gapuanan iti pan nakapukaw ni Mateo. Ha? Ah? Sabagay mat kit di boss. Awan na pulos ti pamanagnag da, taawan mat ti muda. Talaga man. Iso nga awan ti rumbang apagdanagam, Torko. Sa dino ti papanan nyo, Mama Helen? Apay arumwar kayo manan? Ako, saan mi ngamin analpas ken ni Marcela tar aramidan mi di kalmahan. Di mat narabianak pa yan ang nagsubli dito mansyon. Uwan nga rod, Mama Helen. Iso anas kan ngagsubli ak ita ijay. Tapno mairing pas minjar aramidan mi. Tinasayaat, kuyugon Ay kayo. na saanen. Amumat no anya ti sitwasyon. Diyak kayat nga addan tumanan mapasamak amang dagdag iti pagsakitan tinakam mo. Ha? Amangan no makita na ka ni Marcela kat pagsasawan na kamanan. Iso adi na kun kuyugan. Sana balit ka bailak. O sige, uray ni Loretta lang Ay arud. saanen balasang ko. Ah. Agpada kayo akagura ni Marcela. Narikatan. Iso asanda ko nakuyugan. Kabaelak ti mapan ijay ngagmay maysa. Agkapsuta ka. Takasano. Nagpatnag nga inkag kagumaag ti makaruk at ditoy. Ngam napahayag. Sakit saan dakmat apinakan. Panagkunakat awan ti plano da amang pakan kanyak. Saan arumbangag tali na itaklatan ditoy. Nasken niya at ti maramidak. Nasken amay pamuspusak ti makaruk at ditoy. Tapno maamuan ti amin ti kinatakas ni Andro. Siyak itatagbalin akabilgan apamanagnag. At talaga nga dadakas nga aramidin Andro. Kat masiguradok apuyot na dagiti lalaki. Amalaling ako. Kat nudya kakpitot. Dagiti armado at lalaki apasaray mapan mangriribok iji lugar may. Mas daw kayo siguro no apay nga dak dito lugar yo. Imayak ditoy. Tapno ijayak kada kayo ti may sa abanag. Ngay ti uray ka naman. Ket saan yun to amagunod no diyo pay lakit tukmaan ita. Nagulimag kayo! Ulimag! Kayat ko agatanginan dagiti solaryo. Itala nga ijayak da itoy. Santo... Ayok ka, Andrew! Sa dinudayan ti anak ko! Ha? Mapukpukaw ni Mateo nga anak ko kakalugaran! Katamok aday ta nga, Andrew, ti makagapaw! Awan ti amok iti bagbagang bakit Marcela. Iso adi kag pabasol. Delikado ah. Nasken na pumanaw ako dito eh. Magsubli ako ni Tilugan. Ang mga non niya piti mapasamak. Diyak nalapdan ni Marcela. Napanidyayan dagiti kakalugaran mi anaguumong akasarsarita ni Andrew. Anya, ang delikado. Amang ano niya ti mapasamak. Day tangarod kan. Iso amad... ha? Dayjay matilugan ni Andro, saan aya? Hun nga raod. Nukasta. Pimanaw mutlaang. Tinasayaat. Inaksurutan ni Marcela. Ay sige, kuyugan kan, solidad. Buisit dayjay abakat Marcela. Imbis sa malukoy ko dagiti kalugaran na. Ngam kelat kit din si Mangpet. Ket impaka muna nga awan ni Mateo. Dandan ni agdim sa kitay, boss. Agpaputok ako ma. Ngam nasiputak ngagdardaras kayo mata na nagsubli dito ilugan. Gaputamok a posible a paglulubunan dak ijay dagiti mamirmirawat. So api manaw akon.
boss. Jak mabalin na palabsan da ito'y anapasamak. Nasken amabales ko da bakat. Nalakalaing nga ramitin day ta, boss. Nalakalaing nga balsan day jay abagat. Kasano, Turko? Ibagam adagos kanyak. Uluyan tan, tiyanak na. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan adenggen. Dagiti sumagmamanulangan apaset. Tinubela tayo anapaulwan. Daluyon! Daluyon! Napalabas, inkaguman da Manuel asinapol ni Mateo, ngem sandan anakita ti baro, ket tilangen tricycle nga inaramat da ito'y tinasarakan da Manuel. Napalalo ti panagdanag dagitoy, nang runa ni Nana Solidad, gapo ta sinapol ni Marcela ti anak na. Apaman, anakapuot da ito'y, kabigatan na. Sanen anakaliklik pa'y ni Solidad, iso kapilitan ngayon pakaamunan ka ni Marcela ti kaawan ni Mateo. Napalalo nga ron ti panagdanag ni Nana Marcela, gapo iti kaawan ti anak na. Iso nga idinaamuan na ti kaada ni Andro iti lugar da, sinungat nan ti lalaki, ket sapsapulan na ti anak na. Dagos matapimanaw ni Andro, ket napalalo ti sakit tinakam da ito'y, gapo iti inaramid ken kuana ni Nana Marcela. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinobela tayo anapauluan. Daluyon! Dandan ni agdimsagi tay, boss. Agpaputok ako ma. Ngam nasiputag agdardaras kayo matan na nagsubli dito ilogan. Gaputamok a posible a paglulubunan dak ijay dagiti mamirmiraot. Iso abimanaw akon. Boss, Jak mabalin na palabsan latan tinapasamak. Nasken amabales ko na ijay bakat. nalakalaing nga ramitin day ta, boss. Nalakala abalsan day jay abagat. Kasano, Turko? Ibaga madagos. Uluyan tan, ti anak na. Anya? Day ta ti kapintasan apang balis ta iti day jay abagat, boss. Kitain taman no anyan to teramiden na, no kas pangarigan iti may sang agsapa, kat makita na latan ti bangkay ti anak na, nga adda iti ridaw ti pagtayangan da. Ha? Saan kitin, boss? Mayat tinapanonot ka? When? Angam, Turko, panagkunak, saan pa arumbang ang matay ni Mateo? Boss! Ang mga mo dapat pakaramatakan ko na. Iso saan arumbang amatay? At dalatagan ka, boss! Noan niya ti kayat mo! Iso, ti matungpal! Anya ti madamag, Manuel. Ayan ti gayom mo. Nana Marcela, aging kakadagito yung kanitaw. Saan mi pailangan mo na ayan ni Mateo? Kanoan yan tinapasamak kan kuana. Anya, Diyos ko, napanan ni Mateo. Apay nga awan, sa dino ti ayan na. Jak masungbatan day ta Nana Marcela. Imasidag kami matan kadagiti pulis. Kat nagpatulong kami. Ngam kunadamot na urayan dapay ka na maumpot ti 24 oras sa dantong tignay. Talaga nga awan kwenta dagiti pan nakabagiti lintag dito lugar tayo. Awan apulos. Nana Marcela, Dayjay nga Andro. Isulakit diti makagapoy ti kastoy mapaspasamag. Awanan ti sabalipay. Kastamot lang timbaga kanyak ni Nana Helen. Ada na patagar aramidan da ka ni Nana Solidad. Amo kakayat mo matimapan ijay lugar da Mateo. Ngam husto ti imbaga ni Nana Helen. Amangan noan niya man ti mapasamak. Apay Vanessa, kayat mo ka di amadagdagan ti sakit tinakam ni Nana Marcela? Ti kayat ko, mapunas ko matigura kadata ni Nana Marcela. Ti kayat ko, maamiris na nga awan ti pakainaigan ta iti anyaman ngar aramidan ni Andro. No panunutan ana imbag, ni Andro ti makagapu amin dagitoy. Vanessa? Pasensya kan, Loretta, ha? Diyak lamalapdan ti riknak. Aklo nagkan ka akagurak ni Andrew iti anyaman nga aramidan na.
Maawatan ka, Vanessa. Katkas iti naibagakon kan ka. Suportado ka iti anyaman aganwat mo. Nangruna kat amok mat apara iti pagimbagan ti amin ti kayat mo ang mapasama. Madlaw ang nakapsut kan, Mateo. Ken madlaw ang nagpupwersa ka tapno makaruk at ka iti pan nakairakad mo. Makita dagiti karumyan iti imam ang nakarakad. Noan yaman ang kinatakas ti pangpanggapam kanyak, Andro. Saan kang agbaligi? Anyan, Mateo. Kunamlan asino kang agsasaw. Akaslad dagaway mo? Kasta. Agpungtot ka, Mateo. Ibusam tipigsam. Tapno nakarkaro amapukaw tinamnamam amakarok at dita. Saan kang agbaligi, Andro? Iti kastoy ngay naramid mo. Ad-dalaeng anapanagnikak tinabayagan niya atap ko nga ad-takas nga ramid mo. Nabayagan, Mateo. Nabayagan. Katangayawan mo't lang ang tiplanok amang wayawayakan ka. Kasayaatan ama amwamon ti amin. Kukwak ti pagminasan nga operate iji lugaryo. Kung nagtupay ka, talaga adakas ka! Sikat ti makagapo iti pan nakaibwis ti biyag dagiti kalugarak. Sikat ti makagapo iti dandan ni pan nakatay ko iti! Nagasat ka nga, Rod. Tasaan ka gayam anatay. Idi na iraman ka anayanod iti naglaok adanom kan pitak. Ang amom ka di adwa kami iti day di Senyor Ismael nga agtagikwa iti pagminasan. Aniya? Day tati agpaiso. Iso na lang tawanan day di Senyor. Inalan ni Lord. Iso nga ita. Siyak lang ang ti akin kukwa. Doa kami kumaka ni Vanessa. Kamjak man namo no apay addi na kayat. Diyak mo, no niya tinapanunot na, tadinan kayat ti makisosyo. Impul out namin na kwartada manipod kadagiti negosyo a binangon mi itiday di Senyor Ismael. Ang mawanan niya man na kanyak. Ngamin, saan nga apektado dagiti negosyo nga uray awanen ti kwarta ni Vanessa. Kasano itan, sulitan. Anya ti rumbang aramidan tayo. Sa dino ti pangsapulan tayo ken ni Mateo. Ay, jak ambo, Helen. Mariribu ka nak nga rudan. Impakaamom ka di kada Vanessa kan Loretta ti amin. Saan? Amok nga min nga ipilit dati umay dito'y no maamwanda. Nangruna ken ni Vanessa. Kadyak kayat ang mapasamak dayta. Ta sigurado ang nakarkarumanan nga agpungtot kadakwada ni Marcela. Ay, sigurado dayta, Helen. Nasaya at saan mo nga impakaam mo kadakwada. Narigat nga men no mapasamak dayta. Talaga Naimatangak, no kasano a pinagsasawan na ida. Iti sakbay ang maitabon day di mindo. Saan ko na kaya't ang mapasamak day chay? Ay, kasano nga rudan. Anya ti rumbang nga aramiden tayo. Jak amo, solidad. Jak amo, no anya ti rumbang a panunutek. Bas, amom nga awan ti asik nang runa iti kabosor. Anya ti kayat mo sawen? No talaga nga iti panagkunam ket adda pa'y pakairanudam kin ni Mateo. Kasayatan, no ikanta iti makan. Anya? Boss, di na kumakagura. Ket sabay la kumata maawatan ti pagpagak. Kunam nga mga no adda pa'y pakaaramatam kin ni Mateo. Panagkunag ket nasken nga ruta pakananta. Tano matay iti bisin. Saan tan apakairanudan? Saan ka di? Nangruna kin ka, boss.
Da puntos mo, Torgo. Husto ka? Anya ngay, boss. Inagkadiik ka ni Timakan. Siyakon. Rumbang asyak ti mangtad kan kuha na iti makan. Tapno di na kunaan at da kasak unay. Nalpas mo't siguro tiyas asikasunyo ka ni Nana Soledad, Mama Helen. Ay na. Sapay la ko matahos to day jayan. Ang no daman ti kambali kat awagan nak ni Soledad. Nas ka na mapanak manan ijay. Ha? Anya kami ayater aramidan nyo kini Nana Soledad, Mama Helen. Ay na, balasang ko. Saan mo nadamagan? Para kada kami laangan day dya ababakot. Kasta ka di, Mama Helen? Wan, ang di ka madanagan. May ring pastumot laang day dya ngar aramidan may. Mama Helen, nakita yo ka din ni Mateo? Ha? Kumusta mo ta ni Mateo? Ay, pasensya kan balasang ko. Diyak nakita ni Mateo. Ang ni Marcela, wan, iso tinakita. Kat mariknak akagura na kayulat ta. Kat diyak kayat amanayunan pa'y tigura na kada kayo kan ni Loretta. Iso pa nga asim. Saan kumaanatang kanti ulom, ha? Kasayaatan uliklikan nyo pa'y laang timapan ijay. Pangaasim kuma, Vanessa. Agyaman ka. Tanas siya nakpaikan ka. Kat ik-ikan ka iti kanamida. Ukarkaran na karot. Tamanganak, Andro. Sa anak amenel, Mateo. Anya kumaaga po nga ukarkaran ka ngay? Kasano no makalibas ka, ha? Kasano ak ngarod amangan. No di ukarkaran nito niya. Iso nga rod ngayon parabaw ko iti tugaw day tapinggan nga ayan ti kanem. Apag iso amagaw at tabibig mo. Mangan ka akasla ayop no kayat mo ti pumigsa. Onyo. Ngem no kunam nga ukarkaran ka, sana mabalin, Mateo. Imbagak matan ka. Sa anak amaag, tapno ikan kakit din iti gundaway mo ngaglibas. Maawatan mo't siguro anak ko. Nunasken akadwak ni Marcela, saan ka de? Rumbang lang nanang. Saan ang mabalin na baybayan tayo kit din ngagmaymaysan ni Nana Marcela? Narigatan. Anak, darasan nyo kumaasapulan ni Mateo. Takabayatan ti panaglabas ti aldaw. Asaan nyo ang maamuan no sa dino ti ayan na. Dakkel ti epekto na ka ni Marcela. Aramidan mi ti amin ang kabalan mi nanang. Iso na lang, marigatan kami talaga. Amo yumot ngawan ti masitgan mi. Manuel, anak. 5 bulsan iti 24 oras. Saan mo't latang agtig na dagiti pulis. Awan ti serbi ti panagpatulong mi kadakwada. Daytang arud ti rigat na ita, anak. Awan tinamnamaan tayo at tumulong. Pampanunutot nga rod nga awagan da Vanessa nanang. Anya, ay isaan? Di mo aramidan dayta Manuel. Uray anya ti mapaspasamak. Saan arumbang amaamuan ni Vanessa daytoy abanag? Nana Helen, anya ti panagkunayon no bilang kasaritak ti kapsat ko. Anya ti kayat mo asawan, Loretta. Kat apay akasaritam ni Andrew. Padasak nga alukuyan nga isardeng nan no anyaman ti saan anasaya at nga aramidan na. Ay na, Loretta. Di mo aramidan dayta. Nana? Pudno anabiit pa'y anamamok ti kabsat mo. Ngam itilas uday ta apanawan. Amokon no anya ti kabailan na nga aramidan. Ha? Lading itak balasang ko ngam ti karadkad mo ti pampanunutag. Amkak nga may nakabailan na kaapagaramitan iti dakas. Nga uray pa'y agkabsat kayo.
Kabsat Marcela, pangaasim ko matamangan ka. Anya pa'y la kumatirason amang anak. Nasaysaya at pa'y siguro lumatayak langan. Anya, ay por Diyos, pangaasim ko mamot Marcela. Saan ka nga agsao iti kasta? Apay, di mo ka din kayat ti agbiag. Anya pa'y kumaaga po nga agbiagak. No agmaymay sa agmatan. Anya ka kadi, Marcela. Anya nga agmaymay sa ka. At damot ni Mateo nga anak mo Gumayan ni Mateo. Pagingay na. Awan tinamagan ko na. Saan tayo nga amuno sa dino tinapanan na? Wano adakit din tinakas na pasamagan ko na. Pangaasim, Marcela. Saan ka kumaakasta? Di ka agpanunot ini saan anasayaat. Nasken nga agbalin ka anatibker. Iti anya pa'y la kumaaga po, solidad. Agmaymay sa agmatan. Awanan ti serbina ti agbiag. Saan apod no dayta? Di ka kumaagpanunot ini kasta. Kabsat Marcela. Boss, itay pa'y lapalpaliwan ka. Di ka makaid na. Masikuranak itilangan ni Mateo. Ha? Hanya ti kayat mga asawan, boss. Di mo ka di masayop. Ha? Aging ka ditoy. Dumanon tinaalas apay ud na anakarakad dita ayan ti poste. Boss, Pero wiso ti kasta kasasad na. hanya ti kayat mga ramidak, boss. Jesile di ti may kadwa katsaran. Yakar tayo ijay day taatao. Napya ijay, tadabukod na banyo. Mabalin nga agdigos. Kainon niya pa'y tikayat ng aramiden. Sige, boss. Asikasuan may adagos day taabilin mo. Ngim uray nakapupukan iti silid. Siguraduan nyo asa na makalibas. Nakakadena latta ken ikanyo iti posas tapno sigurado. Ayan nga ta ni Vanessa. Inakman kitaan ija hardin. Amangan nadamot kit di ijay. Apay nga italang nga imbagam dayta. At nakasarsarita na iti cellphone. O sige, agyaman ak. Bye. Vanessa? Sino jay mawag? Apay akas tamot ng tilangham. Anyat mapaspasamak. Loretta, mapukpukaw ka nun ni Mateo. Anya? Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Gagayem, di uliwayan adenggen. Dagiti sumagmamanulangan apasat. Tinubela tayo anapaulwan. Daluyon!